Ég er Andrea Rut fyrir Breiðablik. Reynir að setja boltan aftur fyrir línu, frábær sending eða hvað? Vigdís er Birta með boltan fyrir. Ó, fyrsta markið, wow, það kemur hér eftir 55 sekúndur. Og það Agla María Albertsdóttir sem setur. Sólei inn á Andrea Mist. Andrea með snúning setur boltan niður. Og Hanna með misefna skiptingu, Agla María fljóta skalla boltan í fætur og Vigdís út á Andreu, Andrea með skot, wow! Fjórar mínútur á klukkunni og Blikar búnir að skora leik hér. Hér Gyða Kristín, wow! Já, strax... Er að svara hér strax Gyða Kristín Gunnarsdóttir. Hér vandræðagangur að hvað Vigdís Lilja stelur boltanum. Horfir á marki, lætur vaða þetta af varnamanni. Og inn og Vigdís Lilja heldur áfram að raða inn mörkum fyrir. Þetta að morgni leikdags en... Hjælt hreinu gegn FH, stóð sér vel. Hér alltaf gal opnast tilbaka hjá stjörnunni enninaferðina. Andrea Rut reynir bara að skoti sjálf. Það svo Birta Georgsdóttir sem að fylgir þessu eftirnum, Agla María. Boltan út í teig, stjörnukonur, skalla frá. Andrea Rut með fast skot. Aftur Andrea Rut. Og Elín út á Agla Maríu. Vinstri fótinn, hann langar að skjóta og það gerir hún, wow! Agla María Albertsdóttir.is, klass. Júnta kom boltanum hér í leik. Reyna hér laumina fram, Telma nær þessu og er hún bara að sleppa í gegn hér, Telma. Hún bara að sleppa hér í gegn og þetta hvað fyrir niður. Þetta gæti verið rautt spjald. Á Leo Björn, já, mér sýnist hann alltaf að setja hana í sturtu. Aftast í varnamaður. Það gerir vel. Flott skipting hér yfir til vinstri. Það kallaði eftir rangstöðinni og fá hana hér. Já, hann er ekki að flýta sér. Gestindir. Það er hann spjald hér. Rautt spjald að fara hér á ljós fara hér á loftafsakið hann að fá sitt annað gula spjald líkla þá hér aftur út til hæri á Ramildi hún kemur með hann inn en teginn og skalla frá hvað er þetta? Þetta er í markinu það er Brøgelin Woodard sem skorar hér á 90 og 50 Björk Þetta hér að samverja en keflingar verjast vel. Sárla komin hér á ferðina, finnur Melani hæra með við sig. Melani ein hér frammi gegn þremur varnamönnum Vals. Og hér skota markinu. En síðan það Elva, lyfti boltanum hér og þetta erfitt. Og þessi bolti endar inni. Þetta mark sem að kemla ekkert að skora hér. Klaufalegt hjá Fanney. Og vindur með henni hér. Hér kemur sendingin fyrir og það skalla frá Keflavíkurliðið Fanndís með fast skot og þessi bolti endar inni fyrir varnamann og síðan inn þannig að vera varis kom engu vörnum við hér Valskonur búin og þá erum við að fá allt annan leik hér sjáum hérna hleður í skotið fyrir varnamann eða hvort það var jú, með sýndista Sér Guðrún Elisabeth sendi boltan hér fyrir markið en aftur fyrir sendist að vera aftur fyrir Nadju Nadja hér með boltan finnur Katie finnur Nadju aftur Nadja komin í dauðafæri skot hér að marki og þessi liggur inni Valskonur komnar í 2-1 forustu hér vel klárað hjá Nadju Atladóttur
Þórs Káa heimsótti Víkina í höfuborginni í blíðverinu í dag en þar hófi nýliðarnir leikinn betur er Shaina Shuri skoraði sitt fyrsta mark fyrir félagið eftir að hafa gengið frá skiptum til Víkings á dögunum. Markið eftir aðeins 5 mínútur en rúmum 10 mínútum síðar jafnaði Ísfold Mari Sigtryggsdóttir metin fyrir Þór Káa með markið eftir stóðsendingu Söndru Maríu Jessen. Sandra María var sjálf á ferðinni eftir tæplega hálftíma leik Þegar hún kom norðankonum yfir með glæsilegu marki þar sem hún tók boltan laglega á lofti, hún söng í netinu. Tók tindastóll á móti fylki en völlur skólana verður ekki leikfæri bráð vegna vaskemda og því leikið á Akureyri. Elísa Bríet Björnsdóttir skoraði þar fyrsta mark leiksins eftir aðeins 12 mínútna leik og undir lok fyrri hálfleik skoraði María Dögg Jóhannesdóttir annað mark Sauðkrækinga. Laufey Harpa Halldórsdóttir innsiglaði 3-0 sigur Tindastóls 5 mínútum fyrir leikslok, liði vinnur sinn annan leik í röð eftir tap í fyrstu tveimur leikunum.